Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarisi. Issittormiuaqqat aamma aallartippoq, nalunaaqutaq tallimanngorpoq. Isiginnaarluarisi. Isiginnaarluarisi, isiginnaarluarisi, isiginnaarluarisi. Jaa. Ja, ila ullumikkut nutaarsiassaatigut suuppammita. Uanalu. Nå, kisianni siullermik tusarpara meeqqat assammik arsartartut unammiuaarsimasut. Ja? Ilissi aamma tusarpisiuk? Ila. Tassa maajip 18-ianiit assammik arsarnermi meeqqat unammiuaarnerat aallartippoq 21-ata tungaanut unammisimallutik. Tassanilu meeqqat katillugit 225 peqataasimallutik. Oo, taakkulu holdinut 19-inut agguarneqarsimapput. Taava meeqqat 225 meerarparparparpassuit holdinut 19-inut agguarneqarsimallutik. Assa meerarparparparparparpar. Ja. Taava unammiuaarnerat Nuummi Inussivimmi ingerlanneqarpoq. Aajukulu inerneri. Takarakarakarakarakaram. U10 niviarsiaqqani GSS 1, tassa Nuumminngaanniit kuultinnapput. Pilluaritsi. Taava U10 nukappiaqqani SAK Sisimiuneersut kuultinnapput. Pilluaritsi. U12 niviarsiaqqani GSS 2, tassa Nuumminngaanniit kuultinnapput. Kiisalu U12 nukappiaqqani NUK aamma Nuumminngaanniit kuultinnassimallutik. Oj, tamaavissi, pilluaritsi. Taavalu unammeqataasut ilissi aamma unammiuaqataanissinni tamassi peqataagassi pilluaritsi. Kaa, 225 peqataasut tamaavissi pilluaritsi. Assa. Taava suli naanngilara. Pissutigalugu meeqqat taama amerlatigisut ilaa. Unammiuaariarnissaq taamaallaat ukkatarisimanngilaat. Kisiannili peqqinnartunik nerisaqartarnissaq, imigaqartarnissarlu qanoq pingaaruteqartigineranik sammisaqartinneqarsimapput. Kiisalu peqqinnartunik aamma nerisaqartinneqarsimallutik. Ja. Tassa assammik arsarluni unammiuaarneq meeqqanut ingerlanneqartartoq ukiut tamaavisa ingerlanneqartarpoq 1996-imiilli. Assa, tassa ukiut 27 qaangiupput taamanikkullu aallartimmata. Taava illoqarfiit uku suleqatigiittarput Nuuk, Maniitsoq aammalu Sisimiut. Ja. Taava ukioq manna Nuummi ingerlatsisuusut tassa GSS Aalasa suleqatigalugu tamanna sammisaq piviusunngortissinnaasimavaat. Ilaa torrak. Taava allanut suleqateqarluni soorlu Aalasa ila uani suleqatigivaat, taamaattumik peqqinnartunik nerisaqartarnissaq pillugu meeqqat 225 ilikkagaqarlutik, paasisaqarlutik, ila unammiaannarnani kisianni aamma sammisaqartinneqarlutik. Torrak. Imaallaat taava assigiinngitsunik ilikkareerluni. Immaqa qanoq iipili nerineqartarnersoq. Asuki ila. Tamakkua. Nå, kisianni meeqqat aamma eqqartoriaratsigit, meeqqat ataatsimoortarnerat eqqartoriaratsigu meeqqat ulluannut saattussanngorpugut. Tassa meeqqat ulluat 1. juni, juunip aallaqqaataani pisarpoq. Taava Kalaallit Nunaat tamakkerlugu meeqqat ulluat sammineqartarpoq illoqarfinni assigiinngitsuni, nunaqarfinni assigiinngitsuni taava sammisaqartarput. Immaqa tamanna pillugu paasiniaasoqarsinnaavoq, immaqa nalunngisassat aperalusigit, juunip aallaqqaataani meeqqat ulluanni susoqassavamita? Immaqa erinarsortoqassaaq, immaqa aneerluni. Ila. Nuannerunaq, pissanganaq, qilanaarnaq. Nå. Ja, ingerlaqqippugut. Oo, massakkullu tassa allarluinnarmut saattussanngorpugut. Tassami tuluit nunaanni nutaamik kunnginngortoqarsimasoq aamma tusarsaalersimagami. Ja. Ilissi tusarpisiuk? Ja. Tassa ataqqinartorsuaq. Elisabeth aappaat ukioq kingulleq septembarip arfineq-pingajuani peerummat, ernera angajulleq Charles kunnginngorpoq. Tassa Charles ullumikkut 74-inik ukioqarpoq. Ja, 74-ersuit. Tassali siullersaallunilu Storbritanniami kunngissatut sivisunerpaamik taaguuteqarnikuulluni. Maajip arfernganni arfininngornermi niaqoruserneqarluni kiisami kunngitut suaarutigineqarpoq. Ja, 74-inik ukioqarluni kunnginngorpoq. Taava kunngissatut imannak ukiorpassuit soorlu aamma taaneqartarpoq prins. Taava kalaallisut kunngissaq. Ja. Taava taama ukiorparparpassuit kunngissatut prinsiulluni, aatsaat 74-inik ukioqarluni kunnginngorluni. Assa. Elisabeth aamma nukittusimanermut anaana ila. Nå, taava kingullertut Kalaaliaraq Newsimi maani qaammammi uani paasisat tassaapput kalaallini arnat assammik arsartartut nunanut allanut unammiartut unammisaqattaartussaammata. Taava uku nunat unammissapput: Kalaallit Nunaat, Cuba, Mexico, Canada kiisalu USA. Kaa! Taava sumiissappattoq? Tassagooq Nuummi Inussivimmi juunip tallimaaniit juunip aqqarngata tungaanut VM-imut anngunniullutik unammissapput. Kaa! Ilaa pissanganaq. Taava isiginnaariartoqarsinnaavoq illersuiartorluni. Uanga kikkuttoruk illersorlakka. Kalaallit Nunaat, Cuba, Mexico, Canada kiisalu USA. Kikkuttoruk? Ila, immaqa Kalaallit Nunaat. Soorunami. Ja. Nå. Nutaarsiassaatikka ilaa nungupput. Nå. Taava oqarluarsinnaavugut tassalu Kalaaliaraq News. Taakkua saqqummiussakka. Naggasiutigalugu Kajulu uani qaammammi sulerisimanerluta takusaqarfigissavarput. Ja. Tassalu Issittormiuaqqat Kalaaliaraq News tamaanga killeqarpoq tulliani. Takuss. Marrerisa. Marriortarpisi? Uanga misilinnikuuara marriorlunga. Nalunngilisiuk marra suminngaanneernersoq? Ukua allaanerulaarput. Kisianni pinngortitaminngaanneersunik marriortoqarsinnaavoq. Sioqqat imilerlugit, assigiinngitsorpassuit pinngortitameersut, nunameersut, marraliarineqarsinnaapput tassa sioqqat. Aamma Kalaallit Nunaanni marriliassaqqissorpassuaqarpoq. Ja. Arnaq, aamma niaqorukkatattoq. Aana. Tada! Uku marraasaat atoqqinneqartuaannarsinnaasut. Uunga puuginnartarlugit. Ja. Kisianni taanna atseruusap sanaava ila uuttussaagami taava qalipanneqarsinnaalluni. Aamma isumassarsiatsialassuaq. Naluleraanni kammalaatigisaq arlaannik sumi tunissanerlugu nammineq sanasoqarsinnaasoq. Ilaa torrak. Imaallaat uanga isumassarsilaarpunga tulliani nalornileruma, kaffisoriartuleruma sumi tunissanerlugu atsaruusaq eqqaassavara. Imaallunga nammineq sanasoqarsinnaavoq. Aamma nammineq sanaamik tunniussilluni nuannernerusarami. Ja. Isabella. Sådan. Du rider bare, hvis du kan. Ja. Misilittupajuarput hiisterluta. Nuan. Ja. Hiisti massakkut eqquppoq. Nuanneq. Malunnarpoq hiistit eqqissisimasorujussuusut taavalu eqqissisimasumik pisassaasut malugeqqissaarlugit, naa, seqinersiuteqartunga inngianalaarnermut. Taava massakkut qamungalerpugut. Kummilerluni iluaqutaassaaq. Aami. Nuannariviuk? Assut. Takulaatanngattoq. Hiisteq ammarpunga. Imatut aamma pingalitikami taava aamma nammineq ajoreqarput immaqa tusarpiarsinnaanngilarsinga. Ja. Kanna imaattarpara, ilagivara, nuisilaarlugu. Aajuna, taanna. Eqqaaniittut. Taavalu inga qaqortoq naalattarsimagamigooq. Aamma. Taanna uanga imaattorfigisigunu imaattortarsimagami. Pikkorittarsimagami. Aaqqissuussisimagami meeqqanut naalalluni. Ja. Takuss. Kaa, ilaa sukkarpasik. Ai. Takuinnarlugu kiisa aamma uanga sisoorusuummerpunga taama sukkatigisumik. Nuannerunaq. Norgemeereerlusi Nuummut aamma unammiarpusi. Taanna poorskip nalaani pivoq. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk sulerisimanerlusi? Immaqa kikkuullusi angalavisi? 20 sinnilaarlugit. 20 sinnilaarlugit. Taava unammigassi qanoq ingerlavit? Nuanneq. Aamma seqinnarittaqattaarpasittut takuara. Suu. Suu. Nuannisarsuarlusi. Palernarpa? Seqinneqattaarmat. Immaqa. Uanga aamma tassa poorskip nalaani seqinneqattaanngaarmat palilaarlunga. Aamma nuannerami. Silagitsillugu. Qanorli taava silagitsillugu sisoorluni aamma nuanneq. Silarlukkaangat aamma sisorartarpit? Ilaannikkut. Sorleq nuannarinerujuk, silarluttumi sisorarneq imaluunniit silagittumi? Silagittumi. Taava arlaatigut aput, qanoq allaanerusarpa nittaareeraangami imaluunniit silagitsillugu? Qanoq malugisarpiuk aput sisoorfigigaangakku? Allanngorartarpa? Suu. Aa. Qanoq? Ilaannikkut quasannerusarpoq, ilaannikkut aaqqanerusarpoq. Norgemi taava sermiulluni nangiarnarnerusarpoq. Oo. Immaqa manissarsimangaaramikku. Immaqa. Kisianni quasarnerulluni aqqutaa. Suu. Aa, taannaqaaq immaqa taama sukkatigisutit. Fiu. Assi nuannersut, nuannarisakka nutaanngitsut. Oo, naatsiivillit, naatsiiviutillit. Aa. Kaa, assigiinngitsunik taava naatsiiat, ruuat. Ai. Aa, aamma immaqa kujataani. Kaa, umiatsiap iluani savarpassuit. Tassa Kalaallit Nunaanni aamma savaqarpoq. Nersutaateqartoqartarpoq. Savaaraateqartoqartarlunilu inequnartut. Illit Kaju uumasuuteqassagaluaruit, suna uumasuutitaarissagaluarpiuk? Savaaraq. Aa, aamma inequnartigisoq. Ilumhaami? Savaaqqat. Uanga suna? Uanga. Aa, savaaraq. Qimmit. Nersussuit. Immaqa aamma taavalu qitsuaraateqarpunga. Ja. Immaqa qitsupiaqqat. Aa. Amerlasuut. Ila qanormita ippa amerlasuunik uumasuuteqarluni assigiinngitsunik. Kaa, aalisariarusuummeqaanga. Taamaattumik uku Kajulu pinnguarigigut. Pu. Nå. Ilissi aamma aalisariartarpisi? Isiginnaartut. Issittormiuaraqatigut. Ila. Kajulu aamma uagut aalisariarnikuuvugut. Ila. Kajulu. Umiatsiarluta aalisariarnikuuvugut. Immaqa ukioq ataaseq qaangiuppoq. Imaluunniit ukiut marluk. Kajulu ukiut kiisa amerlasuunngulerput kammagiikkatta. Nå. Kaju, aataakkut alakkassavagut. Ila. Immaqa Kaju aataava aalisarnilikkersaaterujoorsinnaavoq. Oqaluttuarujoorluni qanoq aalisariarnikuunersoq. Ja. Immaqa ilissi aamma nalunngisasi apersorsinnaavasi qanoq innersoq aalisariarluni. Ja. Nå, Issittormiuaqqat tamaanga killeqarnialeriarmat. Issittormiuaqatigut baajertigit. Aat. Bye.